persuadé d'avoir du vécu. Chacun de nous pense posséder le monopole de la souffrance. On arbore fièrement nos cicatrices et on aime à rappeler à quel point nos vies sont tristes et cruelles. On est le nombril du monde et tous prétendent avoir grandi à l'ombre du bonheur. On se fait notre ciné, des histoires pires que les nôtres, et ben faudrait les imaginer. Alors imaginons une histoire qui ne peut exister tant qu'il reste de l'humanité à l'humanité. C'est celle d'une jeune gosse de 17 ans qui ne vit plus sa vie mais l'a subie depuis 7 ans. Papa elle l'aime, peut-être que lui aussi, mais il l'appelle Mongolienne. Mongolienne, viens ici, il ne peut prononcer son prénom. Et la petite Ida pleure dans la pénombre chaque matin. Comme l'a ordonné son père, elle doit faire le salut hitlérien devant le portrait d'Hitler. Son corps agit, mais son cœur est pur des idées nazies que son père agite et revendique. C'est Mein Kampf qu'il lui récite, elle ne sera jamais raciste, va savoir comment elle résiste. Ida est la preuve que les hommes peuvent briser l'héritage de la haine, même transmis par leur entourage. Bienvenue dans l'horreur, où on se lève et où on se couche dans la douleur. Tout le monde sait mais personne ne dit rien. Personne ne vient à l'aide à la petite Ida, qu'elle assume donc son destin. Entre les cris et les insultes, sa croissance est estropiée, de sa jeunesse il l'ampute. Si à 17 ans, elle n'a toujours pas ses règles et qu'elle est imberbe, c'est peut-être que le manque d'amour la dérègle. Tu peux souffrir sans venir de la banlieue, partout tu peux lire le même manque d'amour dans les yeux. À chacun son ghetto, chacun porte son fardeau. Tu peux grandir à l'air libre, mais comme derrière des barreaux. Yeah. Tu peux souffrir sans venir de la banlieue, partout tu peux lire le même manque d'amour dans les yeux. À chacun son ghetto, chacun porte son fardeau. Tu peux grandir à l'air libre, mais comme derrière des barreaux. Ida prend des coups, prend des baffes dans la gueule quand elle ne cherche qu'un bisou. Il la frappe violemment, salement, elle manque de son vivant. La petite Ida assiste à son enterrement. Qui te protège de ta famille, en elle t'es censé trouver les sentiments qui habillent et peuvent faire de toi un être construit. Mais tu deviens quoi si au lieu de ça, ta propre famille te détruit? Que crois-tu quand il lui crache à la figure? Et ce n'est pas une image, c'est tout son être et son avenir qu'il défigure. Comment devenir quelqu'un d'équilibré si par ton propre père t'as les jambes sciées, brisées? Elle recherche son affection, elle est son petit soldat, pour elle pas de désertion. Elle recherche sa tendresse, mais sa tendresse a des griffes. Elle recherche son amour lui rend des chiffres si fortes qu'elle en devient incontinente. Dois-je dire qu'elle urine et défèque sans même pouvoir se retenir? Je l'ai dit, tu sens venir l'horreur de ce récit. Ici c'est Thug Story, peu de place pour la poésie. Que font les voisins planqués derrière leurs fenêtres? Crois-tu qu'ils n'entendent rien? Le silence est dehors, mais parfois il est lâche. Corrompu et coupable, complice de ce qu'il cache. Quand la justice est muette, aveuglée de lâcheté, le désespoir guette. Le pire peut arriver, le pire va arriver, le pire est arrivé. Et un matin, la petite Ida a tué son propre père. Son propre père. Sans venir de la banlieue, partout tu peux lire le même manque d'amour dans les yeux. À chacun son ghetto, chacun porte son fardeau. Tu peux grandir à l'air libre, mais comme derrière des barreaux. Je n'ai rien imaginé, l'histoire de la petite Ida est réellement arrivée. Écoute les derniers mots qu'il lui adresse dans un tourbillon de violence. Mongolienne, tu fermes ta gueule. Tu pleures en silence. Tu pleures en silence. Tu pleures en silence. Mon père, il me tapait tout le temps par coups de poing, ou des claques, ou des coups de rondeau dans le ventre. J'ai pris. En mettant des coups, j'aurais pu mourir avec mon cœur. Parce que j'étais opérée du cœur. C'est ce qu'il me disait. J'étais la plus faible de la famille, j'étais son déchet humain. Enfin, pas son déchet humain, mais le déchet humain. La honte de la famille. Mongolienne. Tu peux souffrir sans venir de la banlieue, partout tu peux lire le même manque d'amour dans les yeux. À
chacun son ghetto, chacun porte son fardeau. Tu peux grandir à l'air libre, mais comme derrière des barreaux. Tu peux souffrir sans venir de la banlieue. Partout tu peux lire le même manque d'amour dans les yeux. À chacun son ghetto, chacun porte son fardeau. Tu peux grandir à l'air libre, mais comme derrière des barreaux.